بس Joo, kun tämä jatkan heti, kun se on. Joo. Tässä on tämä mikrofoni. Ég heiti Kjartan Guðmundsson og ég hef búin að vinna nokkuð lengi í sem tölvunarfræðingur. Ég vann með Birni fyrir margt lengu. Og hérna, áður en ég byrja að tala það sem ég ætla að tala um PLSQL. Og það er aðeins þess að minnast á svona almennt um SQL og svona reynslu af að nota SQL og kannski reynslu af tölvunarfræði almennt, sko, þegar maður er að læra, eins og þegar ég útskrifaðist 1985 og kom nokkuð langt síðan. Og þegar maður lærir í tölvunarfræði, þá lærir maður eitthvað forritunarmál sem er notað á þeim tíma. Forritunarmál sem ég lærði upphaflega var Fortran og svo var eitt kurs sem hét viðskiptaleg forritunarmál sem hérna, þar sem ég lærði COBOL og okkur var kennt PLL. Líka, ég skrifa eitt forrit upp á töflu í PLN-um, það er eina sem ég gerði því forriti. En næsta ár á eftir, þá vann ég heilmikið í Fortran og COBOL, svona kannski 5 ár. Og eftir það hef ég ekki snert þau forritunarmál. Og ég veit ekki hvort það verður eins og ykkur að það mál sem þið eru að læra núna, hvort að það verður orðið úrelt eftir 5 ár, það er alveg hugsanlegt. Ég er búin að fara gegnum nokkuð mörg forritunarmál, eins og Pascal og sem var aðalmálið hjá mér á tímabili, svo C og hérna Java. Og núna, undanfarin ár, þá hef ég gert allt sem ég þarf að gera í málum sem heitir Python. Það er mjög gott fyrir miðaldra kalla sem nenni ekki að gera hlutina of flókna, því það liggur bara vel við allt sem maður er bara. Já, mjög gott forritunarmál. En PLSQL og SQL hef ég notað síðan 1991, þegar ég byrjaði vinna í Íslandsbanka. Og ég er alltaf að vinna með fullt af fólki sem er að koma beint úr háskóla. Og það er oft sem maður stendur fram fyrir fólki, svona eins og ykkur sem er nýútskrifuð. Og það kann ekkert á SQL og vill ekkert vita um SQL og finnst þetta algjör óþarfi. Og það er mjög margir sem nota SQL svipað eins og COBOL og nota gamla það, sem einhver gagnatunna. Það sem er opna hérna skrár og vinna með skrár nema nú er meina nota töflur. Og það er margir sem að vilja forðast það að hérna nota SQL og ætla að nota einhvers konar ORM-lag, svona Object Relational Mapping Tool, og segja þá slepp ég við að læra SQL. En það er algjör misskilningur. Ef þið ætlaði að vera að nota eitthvað tól eins og ORM, þá þurfið að vera góð í SQL, kunna það bara rosalega vel. Þurfið að vera góð í ORM-læginu, kunna það aftur baka áfram. Þannig að þetta einfaldar ekki uppsetninguna, þetta einfaldar ekki það að kunna hvernig kerfið virkar, og þetta einfaldar ekki að optimera fyrirspurnir. Það er allavega einn í liðinu að vera mjög góður í þessu. Þannig það er eiginlega engin shortcut. Þið verður bara að kunna þetta. Eða þá gera eitthvað annað. Rækta rósir eða eitthvað. En það sem að Björn Þór bað mig að gera, það var að hérna fara aðeins yfir PLSQL og mér líst ágætlega á það að fá að tækifæri til þess. En það er spurning hvernig ég kemur til skila. Ég ætla ekki gert þetta áður, þetta er einn tími bara, sem við slum bara að sjá til hvernig þetta gengur. Það sem sjáum hérna fyrir áttan ykkur, að þetta er viðmót á tóli sem fylgir með orglugrunnum sem heitir SQL Developer. Sko, PLSQL er Oracle forritunarmál. Ég fór hérna í þetta bókirna sem heitir SQL for Smarties. Svona, auðvitað SQL for Dummies eins og hérna er líka til. Þetta er
útgáfa fjögur, ég las, ef ekki les þessa bók, en ég las einhverja fyrir útgáfu, fyrir 10 árum. En ég fletti upp í þessari bók núna og þar talar hann um að það komi staðall, SQL staðall sem heitir SQL-PSM sem að er svona stefjumál eins og PLSQL og það er svona náskilt PLSQL og það er útgáfa PLSQL líka í DB2 sem ég vissi ekki fyrir eins og þarna. SQL server er mál sem heitir Transact SQL sem er að sumuleiti svipað eins og Oracle, ekki alveg jafn öflugt eins og PLSQL og í Postgres er mjög öflugt mál sem heitir PGSQL og jafnir málum eins og SQLite, nei, gagnagrunnur eins og SQLite sem er rosalega góður og öflugur gagnagrunnur þó hann síðan alltaf bara single use, mjög öflugur í það sem hann er ætlaði til þar er hægt að vera með útvikanir í SIE sem að segja þá linkar við fóruð því sjálft. Markmiðið með því að gera nota PLSQL, það er að geta bætt við aðgerðum inn í forritunarmálið. Eins og sjáum við keyra þessa setningu hérna. Hún uppfærir allar færslurnar í þessari töflu. Setur þetta tafla sem er sýningu hvernig þessi tafla lítur út. Líkla hér einhverstaðar. Þetta er hún. Þetta er mjög einföld tafla. Hún inniheldur bara 3 dálka. Einn dálkurinn heitir kennitala og einn dálkurinn heitir heimild. Þetta er svipu tafla eins og sem er verið að nota í vinnunum það sem ég vinn, nema þar reyndar ekki kennitalan í sjálfu töflunni heldur í einhver hliðartöflu sem sé linku við. En basically er þetta svona. Hérna er búin að búa til funksjón sem heitir aldur undir sig KT. Ef ég keyri þessa funksjón þá skilar hann mér þessu færslusumtöflunni og þið sjáum hérna kemur kennitalan, heimildin sem er sett á og aldurinn sem er reiknar út frá kennitölunni og einu sinni á dag þá ætlum ég að uppfara heimildina hjá þeim sem eru búin að ná fjárræðisaldri, þeir sem eru orðin 18 ára. Og núna eru 4 sem að eru eldri en 18 ára og eiga þá að hafa tekið með nokkuna heimildi sem fyrir 50.000. Hinleiðin til að gera þetta, þessa aðgerð, hefði verið að taka hver einustu færslu, selita hana yfir vírinn, yfir í hérna client-forritið eða miðlagið og athuga hvort að og reikna út aldurinn út frá kennitölu þar og hækka heimildina. Auðvitað hefði líka verið hægt að búa til einhver svona öfuga funksjón, að reikna út einhver svona kennitölu út frá aldri sem var talsvert flóknara og gera það ofan í grunninn. En markmiðið er sem sagt það að geta framkvæmt vinnuna sem næst járnunu, við getum kallað svo, sem sagt næst grunnunum, þegar það var við. Það er nú svolítið algengt sem ég var að minna stafa með forritunarmál, að menn læra kannski eitthvað á eitt verkfæri og síðan ætlar að leysa öll vandamál með þessu eina verkfæri. Þetta er kunna hamar og öll vandamál verða nöglum. En góður fagmaður, hann þarf að náttúrulega vita hvenær hentar að nota ákveðan verkfæri. Og áður fyrir minni það hvernig þessi funksjón er búin til, þá ætlum ég að hérna hlaupa í gegnum glærur,
sem að lýsir hérna PLSQL. Skilur ekki hvað það er ekki allan skjáin. Nú, hann kemur þarna til skjölinn. Já, já, þú bara, þú sér hvað það gerist. Þetta eru slæður sko sem ég tók af netunni, það er slóðin það sem að ég tók lærnar og ég hef breytt um aðeins. Það sem ætlum við að gera, sem við. Ég ætla að hlaupi gegnum með ykkur hvað PLSQL er. Þannig getið séð hugsanlega hvenær hentar nota þetta og hvenær ekki. Fyrsta lagi þá er PLSQL svona hefðbundið forritunarmál. Þetta er ekki mál eins og SQL, svo byrjum við að tala með ykkur að SQL er mál sem að þar sem þið lýsir því hvað þið ætlaði að gera, þið segið ekki nákvæmlega hvernig þið á að vinna hlutin, vinna forritunarmáli, þá gefið þið skipun eftir skipun og forritið ykkar segir nákvæmlega hvernig þið á að framkvæma hlutina. Í SQL það verður bara lýsa yfir vilja það hvað það á að gera. Þú segir update, eitthvað vera eitthvað og þú segir ekkert nákvæmlega hvernig þið á að framkvæma hlutin. Þú getur haft alls konar áhrif á það hvernig aðgerðin er framkvæmd, með indexum og með jafnvel með hintum og með því breytast indexnum, en almennt þá er SQL ekki forritunarmál í sama skilningu eins og þessi venjulegu forritunarmál, en PLSQL er slíkt forritunarmál. Þetta er sagan á baku PLSQL, þetta er 1991, þá kemur fyrsta útgáfan. Þá er ég að byrja að vinna í febrúar 1991, þá er ég að byrja að vinna í Íslandsbanka. Það er akkurat þá sem þessi hérna, þetta forritunarmál kemur fram og það er alltaf búið að vera endalaust að bætast við og það var ekki á þessum tíma forritunarmál sem maður gat vista í grunnum. Það var bara, maður gat keyrt þetta sem stefjumál, en maður gat ekki vista stefjurnar. Maður geti ekki búið til triggera með PLSQL og svo frá mér. Þetta er almennu syntaxina á PLSQL. Það er einhvers konar skilgreining á breytum. Svo er begin-klausa, exception höndlun sem á sleppa og svo endlykilorðið. Syntaxin sem er hérna, hann byggir á ADA. Þetta er ekki eitthvað sem orðbæðar settist niður, nú búið til einhvern syntax á grunni. Þetta er syntaxin úr ADA og ADA byggir á Pascal, þannig að þetta er úr þeirri fjölskyld af forritunarmálum. Þetta er svona umhverfið, PLSQL umhverfið. Við erum með eitthvað sem heitir PLSQL vel inn í grunninum. Og hann tengir síðan við SQL-vélina. Hlaupið aðeins, áfram að gegna þetta. Týpur af breytur sem við getum verið með, að það eru þessar samskonar breytur eins og við erum með í grunni, eins og skalabreytur eins og númer og dagsetningar og svo framvegis, en því til viðbótt til þess búlían er ekki breyta sem að gagnagrunnurinn stiður sjálfur neitíft, en við getum verið með slíka breyturinn í PLSQL. Nú sýn ykkur þetta sem að kalla composite breytur, og svo er hægt að vera með
það sem heitir Last Object. Ég hef aldrei notað það í PLSQL. Hérna svona dæmi skilgreiningu. Þið sjáum þarna að það Það breytan hér af einhverju gerð og það hægt að tiltaka að hún eigi að vera not null og það hægt að gefa henni sjálfgefið gildi og þeir sjáum þetta tvípunktu saman sem þetta gildisveiting í Pascal, ADA og þeim fjölskyldum á forritunarmálum. Það ekki bara einfalt saman sem ekki eins og í C-málum og samanburður saman sem í staðin fyrir einfalt saman sem ekki. Nei, einfalt saman sem ekki í staðin fyrir saman sem. Hérna eru breytur, eins og einhver dagsetning, einhver breyta sem dagsetning sem heitir WAF Industry Hire Date. Hérna sjáum við dæmi að við erum með fasta, þetta gildi breytist ekki. Hérna sjáum við dæmi breytu sem er búin til, að þegar hún er búin til þá fær hún gildið í dag plus 7. Þetta hérna mjög sterkt að við sjáum að hér get ég búið til breytu. Tægið af breytunni ekki skilgreint í forritinu, heldur sagt. Tægið af þessari breytu sama tag eins og í töflunni employees, dálkunum lastname og þetta því ég sagt típuna á hann. Það get ég alveg vísað í aðra breytu. Struktúrun í málinu þetta svona blokkstruktúr sem hérna kemur declare. Ef þau funksjón eða próstúr, þá kemur próstúrnafni hér en ekki declare. Ef þau trigger, þá kemur hérna create trigger og svo kemur declare. Þess að hérna kemur eitthvað blokk sem byrja hér, hún endar hér, inn í þessar blokkur önnur blokk. Breyta sem er skilgjönd hérna inni, hún aðgengileg hér, en hún ekki aðgengileg fyrir utan blokkina. Og nákvæmlega sama, en hins vegar að þá getur við vísað í breytu inn í þessar blokk sem er skilgjönd fyrir utan. Þetta alveg kemur ykkur ekkert óvart. Þetta eru bara standart hérna svona struktúr í, svo í C til dæmis. En það sem ólíkt við þetta forritunarmál og önnur svona hefðbundið forritunarmál að þið getið sagt selectsetningu, upplýsetningu, einsetningar beint inn í textan. Þið þekkið það að þið eru með C-forrit eða Python-forrit eða Java-forrit og ætla að tala við gagnagrunn, þá þurfið þið að smíða eða setja selectsetninguna inn í streng, keyra svo einhvers konar aðgerð á strengi sem þýðir setninguna. Þess vegna eru sumir svo illa við að nota, þess vegna finnst mörgum leiðilegt að nota SQL beint úr slíku forritunarmálum og reyna að fara í svona ORM lög sem mjög gott ef maður bara gerir sér grein fyrir því að það ekki að spara þeim neitt rosalega vinnu, það verður bara hreinlegri kóði. En hérna hægt að nota selectsetninguna bara beint inn í kóðanum. Sjáum við hérna selectsetning, einu munur sá að við þurfum að segja hvert niðurstöðan á að fara. Það kemur þetta into líkilorð. Og þið sjáum náttúrulega að ef að þessi selectsetning myndi skila mörgum gildum, þá kemur milla í geislu, ef hún skilar að það verður fleiri en ein deild sem heitir sales, og þá getur hún ekki unnið þetta eins og þarna, við sjáum setna hvernig það er gert. Þetta er bara það hvernig við getum sýnt úttækið. Þetta hérna, þetta er svona hlutur sem að maður getur brennt sig á og er ekkert langt sem ég brendi mig á að maður þarf að passa sig með skópið og breytum. Hérna er verið að búa til breyt sem heitir lastname
það verið að gera gefa henni gildið king. Og svo satt ég leit frá M-copy verið lastnem saman sem lastnem og hugsunin að vera að vísa þetta lastnem hérna. En skópið hér, þú ert inn í einni selsetningu, þessi aðgerð, þessi dýldaðgerð, hún sendi hún í grunninn, hann sér lastnem hér beggja vegna og hann eyður náttúrulega bara öllum pestlanum í grunninum. Þetta bara eins og stæði þarna eitt saman sem eitt. Þannig að það eru hérna, það eru grefjur þarna eins og annars staðar. Við getum notað SQL-funksjónir beint inn í hérna SQL-kóðanum. Eins og hérna gildisveiting, það sem erum að setja inn þessi breyti hérna half-LM, lower af LM. Það eru allar funksjónir sem eru skilgreindar í Oracle SQL eru líka til í PL SQL. Hérna erum við að gera bara venjulega insert-setningu inn í grunninn. Hérna er enga breytur sem eru PL SQL breytur. Við sjáum sko þessar gæsalappir. Þetta er hérna, maðurinn hefur svo sem búið til glæðan uppálega, hann hefur búið til þessar selsetningar síðan kyrst í gegnum einhvern forrið sem eyðilegur. Þetta má ekki vera svona, þetta á ég að vera einfaldar gæslappir. Þetta mjög algengt þegar maður að sjá svona texta að... Þú veist, einhvern Microsoft forrið sem eyðilegur þetta. Líklega PowerPointi sjálft. Hérna sjáum við aftur á móti, hérna er verið að segja eftir þessa fæslu, með þessu töflu, sett salari sem er salari, plus PL SQL breyta. Hérna er verið að vísa beint í breytu í PL SQL sem er notuð í eftirsetningunni. Þannig hérna fyrir setning onni hérna SQL vélina, þessi breyta er ekki til þar og það er sem aðgangur að henni úr SQL maskinn. Það er þetta, þessi hlut sem gerir það svona öflugt með venni forðunum hól. Og sama hátu sem er að gera hér, hérna er að vera fyrsta skilgruna breytu, þar sem að gagnatægið er úr dálki grunnum, gefa ákveði gildi og það sé að nota hérna í dýlsetningunni. Við höfum það sem við kallar implicit og explicit kursora í málinu. Þessi hérna aðgerð fyrir framan er svo þessi delete aðgerð. Annarkort eitt hún fæslu eða hún eitt ekki fæslu. Það breytti hvort þetta gildi annarkort eitt hún yngri fæslu, einni eða fleirum. Og maður getur séð það hvort hún hafði einhver áhrif á grunninn með því að skoða þetta hefða, SQL Frozen Row Count. Þannig hefur maður aðganga því sem er að gerast. Hérna er það gert. Hérna er dýlítið úr hérna töflu. Og það er haldið utanum fjölda sem eru að reyða. Þetta er þessi tvípunkt hérna fyrir framan. Hann er til að segja að þessi breyta, hún er ekki skilgreind í PL SQL, þetta er breyta sem er í ytramálinu sem er að kalla á PL SQL. Þetta geti verið C-breyta, geti verið, ef það verið C eða Java eða Python forrit, þá er það breyta sem er búið að skilgreina áður um að kalla því í gildið og þá fær þessi breyta bara sjálfkrafa það gildi, sem spændbreytur. Það bara að sína svipað áðan, blokkastrúktúrinn. Aðeins kontrólstrúktúrinn sem er í málinu, þetta er mál sem er með svona hefðbundnum, já, allavega það sem myndum vera núna, hefðbundari if-setningar. Það er if, else og end if og það er hægt að vera með else, sem sjáðu svona, else eins og hérna, þannig að þetta gengur ekki og þá voru þetta prófað hverju höfður öðrum og svo enda hérna í else.
Getum dæmi um safe-settingu. Það ekkert merkilegt með þetta. Þetta að sýna else-if. Það líka til case-setning og sjáðu hérna verið að segja þetta, þessi breyta hér. Það gildið út frá þessari case-setningu. Ef breytan A, B eða C að þá hérna þeir hafa gildið hérna inn. En það verði allt bara svona tiltölulega venjulegur hlutur. Ég veit ekki hvað, það varst búin að fara mikið í null. Og null og hérna gagnvöldsveisla, þetta er eitthvað sem að býtur fólk alveg endalaust. Það bara örfáðu daga sem ég var að rýna kóða með mjög góðum forritara. Var SQL Server kóði. Það sem voru hérna samanburður í lokinna á einhver selsetningu eða uppsetningu, mann eitthvað er, þar sem ekki var gert tjekkað á núllum. Þessi lógík, þið lærið einhver svona búlein lógík einhver tíma á lífsleiðinni. Líkla byrjar þetta í tíunda bekk eða eitthvað og svo farði endalega starfsfræði farði einhver búlein lógík og svo framvegis. En það er alltaf bara trú og fólks og svo alls konar útgáfur af því hvaða gildir ef þetta er hérna trúan en trú og svo framvegis. Það sem vantar að það sem kemur nýtt inn í þetta, það er ef að gildi getur verið null. Og PLSQL er með þessa lógík, þessi þrjú gildi í staðan fyrir tvö sem geta verið hérna í lógískum virðingum. Við sjáum þessu hérna. Ef gildi er trú, hitt sem er að bera saman við er óþekkt, veistu ekki hvað það er, og þú segir x and y, þá getur ekki vita neitt niðurstöðuna, þannig að útkoman er 0. Þetta þýðir það að það er ekki að segja if eitthvað og þá kemur svo sem if eitthvað og svo elskluta og dettur í elskslutan, þá getur ekki snúið við skilurinn og sagt að fyrst í lenti elskslutanum þá lítur andhverfan af if-setningunni að skilur með trú. Það og lentir í elskslutanum þýðir að það var ekki trú, en það er ekki vegna sem það var false. Það var bara ekki trú, það er annarkvort false eða null. Þetta er rosalega mikilvægt að hafa þetta alltaf í huga og jafnvel hún að gera það, þá býtur það mann einhvern tímann. Forlúpurnar í PLSQL, þær eru mjög öflugar. Það er annars vegar bara þessar venjulegu forlúpur eins og er í öllum forritunarmálum. Hérna er til dæmis forlúpa sem er ekki með neinum hérna skilurðum, hún er bara að gera exit when what count er stærna þrýr, að það er eitthvað sem gerist inn í líkjunni og það er alltaf hætta þegar að hún er komin yfir þrjá. Ok. Hérna er önnur lúpa sem er með while, sem er svipuð. Hérna er teljar lúpa, ekkert af þessu, þetta er bara eins og í öllum forritunarmálum sem við hefur komist í kæri við. En sem komið er, hvað var þetta? Hvernig gerir það? Má ekki þetta? Ok. Hérna er bara að sýna að þau getur farið út úr hérna innur lúpunni, þetta er svona ekkert góður vani, en þetta er heldur ekkert sérstaklega merkilegt.
koma aðeins að þessum lykkjum betur eftir það förum í kursora yfir, lykkjur yfir kursora. Hérna erum við að skilgreina breytu sem heitir mbrek og þið sjáðu hún er af gerðinni áðan sjáðu þið það sem var vísað í gagnumtæk á dálki. Hérna erum við vísað í gagnumtæk á heilli töflu. Þannig að þetta hérna er færsla í töflunni. Hérna segir sel stjarna into mbrek sem inn í þennan struktúr þar sem eitthvað skilirðið er uppfyllt. Og samanhátt getið sett inn í hérna. Já, svo getið sett inn í þessa töflu hér út frá Þetta verður að vísa í breytuna sem vorum búið til þetta prófan. Þannig þetta er mjög sterkt í þessu forritunarmáli og erfitt að gera öðrum forritunarmálum. Og þá kemur kannski að því sem að er kannski svona bregðan bötter í þessu forritunarmáli að það er að vinna með kursora. Þetta er almenna aðferðin að skilgreina kursor, opna hann, lykki gegnum hann og loka. Og hérna sjáum við dæmið það, hérna erum við búið til kursor sem heitir Select Employee ID, Last Name from Employees. Þetta er bara einföld selsetning og henni gefið þetta nafn hérna, kursor. Síðan opniðu kursorinn. Við lykkjum í gegnum 10 færslur, sækjum færslu og skrifum hann út. Við getum spurt hvort að kursor sé opinn. Við getum aðtöka hvað eru margar hérna, hvað eru með margar færslur. Hér er dæmi að við hættum að þegar við erum komin yfir 10, þannig að exit lönni, kursor row count er stærri 10 eða þá við finnum ekki færslu. En þetta er allt samt svona frekar klömsi að gera þetta svona. Hérna opnuðu kursor, lykkjum í gegnum hann. Lykkjum í gegnum og hérna kemur exit ef við finnum ekki færslu. Hérna er snyrtilegri leið og þetta er hérna miklu hættu minna að forrata, því sjá þetta í áðan þá þurfti ég að opna kursunum, fyrst ég þarf að opna hann, þá þarf ég að lokunum og fyrst ég þarf að lokunum, þá þarf ég að mun eftir að lokunum alls það sem við á, hvort sem lendi exception eða ekki. Hérna er séð um það fyrir mig. Hérna segir ég bara, ég ætla að lykja í gegnum þennan kursor, ég er ekki búin að opna að sjá því, ég þarf bara að lykja í gegnum hann og hann opnast þegar ég opna lykjuna, hann lokast þegar lykkjan er búin, hvernig sem henni lauk. Jafnvel þó hann hefur lokið með exception, að þá er hann ekki skilin eftir opin. Það er nefnilega bara ákveðið fjölda kursorum sem maður getur verið með opin í grunnum í einu og ef það er villa í forriti sem er ekkit óalgengt að það koma stundum upp villur í forritum og þá getur hérna forrit skili eftir sig opna kursora. Ef það er bara eitt forrið að keyra þá er kannski mjög seint að finna það villu. En þegar eru konir 1000 manns að keyra forriðið, þá er svona villa mjög fljóta að sprengja allt og alveg sama hversu stór vélin er. Þetta er eitt af því sem þarf að passa rosalega vel. Hérna sleppir maður við að hugsa um það. Hérna er önnur leið til að gera það sjá, hérna er ekki eins og búin til kursor. Eins og hér, maður búin til kursor, hérna með kursor skilgreiningu. Hérna er bara einfaldlega sagt for amp record in. Þegar kemur selsetning, lykkjum í gegnum selsetninguna og end loop. Hér er það sem að þetta forritunarmál ber af því að vinna þetta í Java eða C eða Prosi eða C-Sharp eða hvað það er. Við getum búið til kursor sem eru svona, við sjáum hérna er skilgreining á kursorum með breytu, hún er notuð hér og svo segir ég hérna
for amp record in amp kursor með þessari breytu hér og nota hann aftur með annar breytu. Þetta líka mjög öflugt. Ég get gert hlutast ekki hér, sjá hérna búið til kursor for update of salary. Sem for update er að segja þetta úr þessari töflu. Það segja svo for update of salary, no wait. Býða þess með þetta no wait og svo segja ég hérna ef ég hér inn í þessu, ef þetta skilur við fyllt, þá ætla ég að uppfæra og þess að verskilur er ekki að vísa í eitthvað gildi þetta er verkörund og það sem ég bara stattu núna í kursorðum. Hvað þýðir þetta no wait? Það þýðir það bara að ef ég, ef tveir kera þetta sama tíma, að þá býður hinn, þess að það er ekkit komment hérna, það er gert að fyrir komment í endin, í lokin, þá myndi hinn býða, en ef ég segir no wait, þá vil ég fá villu ef einhver annar er með lás á þessu, þetta gildi, það er bara að fá að hætta. Þetta myndi kannski segja eins og með stuttumáli var það sem að fyrir utan það að keyra sem ofan í grunnum, alveg við gögnin, að þá er þessi kursor meðhöndlun að gera þetta óbúslega þægilegt forritunarmál. Það þarf náttúrulega að geta brugðist við exceptionum í þessu máli eins og í öðrum málum. Og eins og sá í byrjunni þá var hægt að hafa exception klausu neðst í hérna blokkinni. Við sjá bara nokkuð dæmi þetta. Hérna er skilgreint exception. Ég finn að skilgreint eins og breyta, hann bara eftir að gera þetta exception. Og ég kasta henni hér, með að segja raise á með nafninu. Og svo get ég gripið hana á þennan sama hátt. En það er kannski algengur að sé að fá villur. Eins og þessa sem eru hérna innbyggðar í grunninn, sem eru gerast hér, er ég að gera dæmi sem að segja ykkur frá í byrjum um valda villu eða kemur ómarga færslur. Hérna kemur einmitt, komið einmitt ómarga færslur, það kemur hérna exception too many rows og þá ætla ég að gera eitthvað. Það er mjög algjönt að sjá kóða sem er svona, venn eitthvað sem ég á að vona, þá ger ég eitthvað. Og svo kemur oft svona venn others að þá, ja, þetta þýr að grípa allar villur. Og þetta er almennt vont. Alveg sama í hvað forritunarmálum maður er, það er engin ástæð til að gleypa allar villur og segja bara, ó, ég ætla bara að halda á þetta. Þetta gerist líklega ekki. Ef þetta gerist þá bara, gleymið því. Villur eiga að koma fram. Maður á að fá villi í hausinu ef hún er. Maður á ekki að, hérna, á ekki að geta villuna. Því að það fær einhver mjög það er alveg öðrönd. Þannig að þetta er mjög vond en já, en þetta er hægt að gera þetta. Og annað sem er mjög vond sem mann gera oft, það er eins og maður segir menn others, og þá skrifur út í einhverja, hérna, töflu eða skrá eða eitthvað, og svo kemur reis. En þegar villuna kasta, þá segir umhverfið nákvæmlega í hvað línu villan var. Svo fer maður að skoða í hvað línu var hún. Þá er villuna kasta hér í exception hlutunum. Nú ofan eru kannski 100 eða 300 línur á kóða og maður er engu næru hvað villan var. Þessum er betra að villan bara komi upp þar sem hún kemur upp. Reyndar eru til, það er til, ég er kannski komin út í aðeins aðtast hluti, en það er hægt að segja hérna með náðu þess, það er hægt að kalla aðgerð sem rekur bara hérna aðgerðarsöguna frá því að forriti byrja og þá hvernig villan var. Það segir bara í hvaða línu var kallað á þennan módul, hver kallaði hann og hver kallaði hann, alveg þá hvernig kemur upp í þann sem kallaði þaustur og þá sérum við að nákvæmlega hvað villan varð.
Það eru nokkrar svona exceptions sem eru skilgreindar eins og þessi hérna, two-min rows og notanda found og duplicate index, örfá svona skilgreindar villur, en síðan eru villur sem geta komið upp, það eru hundruðir, ef maður á vona einhver ákveðna villu, þá getur maður tekið villunúmerið, bundið þá svona þennan hátt við villa, við exception. Þetta ekki þessu dæmi sem var náðan, það sem ég var að búa til, eitthvað svona use defined exception, þetta exception sem í grunninum. Ég bara að segja þessi villa hérna 292, ég ætla að kalla hann þessu nafni hérna og þá get ég gripið hana. Hérna bara að sýna hvernig ég gríp villu sem sýrði í væta þessu stafið deisti með nulli. Og þetta hérna SQL Code og SQL RM. Þetta eru funksjónir, innbyggða funksjónir sem að sem gefa mér upplýsingar nýjustu villu sem varð. Ég get semst nota þetta þegar að skrifa út í log umhverfið hvað það var sem komið. Og eins og sagði gráðan að þá er þetta mál uppbyggt þannig að það getur verið blokkir inn í blokkum og hver blokk getur haft sína exception höndlun. Það getur verið hérna exception hér sem myndi þá vera sjáum þar exception sem getur orðið hérna. Ef það er ekki grifnur hér, þá detta að hringa niður. Þetta svona svipaði eins og svona try eitthvað og cuts. Nefnum þetta var... Ég sá þetta í þessu fordómar löngu áður en sá nokkuð tíma try cuts. Ég sé var ekkit svona. Þetta er eitthvað sem að kemur upphaflega úr rata. Þetta sem búin að tala það eru nokkrar villur sem eru fyrir á skilgreindar, við getum bundið við villur sem að út frá númerum og svo getum við búið til okkar eigin hérna exceptionir. Jú. Ég veit ekki hvað er þetta langt? Það er búin að fyrir því mítið. Þú mátti að halda áfram þér. Nú er ég búin með tíma? Já, þú mátti að halda áfram. Já. Hvernig setið pásu þetta? Björn, hvernig setið pásu á þetta? Þetta er fasta sem að byrja að tala um þegar maður er alltaf mikið hérna. Ég held að vera hérna, er þetta ekki nóg efni? Já, já, sem þess. Nú er þetta að fara í dæmi. Já, ég ætla þess að sína því hérna. Ég verður sér ekki þannig getur. Nú er það að taka? Já, það er alltaf. Er það 2 tíma? Já, ég er með 2 tíma nú. Þannig að ég bara tökum hérna. Ok. En það, ég er þess allt. Já. Nú að hafa þetta svona. Fyrir þetta sem hvað það var. Við ekki hverju sér þú? Ég er þess að spyrja það að pjatsa. Já. Ég sjálfur sér sko, það sem ég vil eiginlega sjá, er bara áttúr úr skriftum, bara streitt. Áttúr úr skriftum? Já, það kemur ekki áttúr, þannig að ég sem það er að segja það. Já, en svo eru einhverjum selinskiptanir sem maður smá prófa, hvort það virka. Það er það sem er það.
ég meina, þú sé, það virðist ekki þá segja. En svo það þess getur þá verið sjálf að þú jú, það að segja okkur raunlega hvort það finnst einn. Þannig að það raunlega bara að taka, það á hérna að geira með í mæsingunar til að forsa það, til að klára og vilja. Það bara kemur gott. Ef það virkar, það kemur ekkert á móti. Þannig að segja bara að virkar. Já, ef meðan það bara sést. Skilu, sjáum það í, sko, þegar við erum að skoða út á Q-Viewer. Já. Þá kemur mjög sport að tókst þig. En ég ætla að ég segi hérna. Þú ættir það sennilega ekki með litla. Það er ítalegt. Já. Ég segi hérna hvað gerist náttúrulega ef þetta virkar. Það segir ákvörðu gerist. Það virkar ekki þá sem kastar. Það var alltaf í lagi, sko, en þess að ég er alveg litið eftir inn bara. Það er bara, hér skilur þessu, eitt af það. Þannig að, þess að hér skilur þetta bara kikti. Þess að er í þannig vel að sjá. Það er það, ég segi að maður er hann á ekki akkvæmt. Já. Það kastaði ekki, það er búið til akkvæmt fyrir hann. Nei. Við ætlum að hérna, hann er að breyta hann að þorgi þannig að það sé skilur þannig að sé engin, sko. Ég ekki reynt að borga hjá einhverjum á skjaka. Það er þetta svo fyrir aftur. Já, þú þarfti eiginlega að gera gott þér að því ég er ekki að leta þessu. Ég er ekki svo fyrir. Ég er bara að fá útlekið. Hvernig kemur það inn? Það var bara að kannast eitthvað við þetta, sko. Þannig að syntaxin á þessu, sko. Sem sagt, sem við gerum er að við settum upp í fall. Exception. Það er það sem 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 það Ólun og kennir þess að ekki partur prófa það eitthvað. Það er alveg lefla. Það er mjög stert að gera það. Þá kemur þá nákvæmlega hvað við vilja að nefna eða það er að segja, skrifa þú veist það. Já, það vil það gerist. Það er komin út af þetta náttúrulega. Það er það finnst um það. Já, þú finnst að segja reis, hérna í þessu getur spöldum, segja reis, númer af villum sem þú gefur sjálf sem þú hefur ákveðin. Reynsa af númer sem máttum þetta, sem við júsið tíðar númer, sem setur bara texta, þetta var gerir það sem þú stengir verður á. Svo þegar vill að hann kemur upp, þá kemur fram hvað í hvaða línu eða vannst í fornum þegar að hlutinu var texta. Fóruðu þú sagðir hann að grípa villu með yfir ákveðu gildi? Skipur það að það? Grípur það okkur ákveðan villið með einhverjum umri, okkur spes villið þá? Nefn, alveg svo í exception hlutanum, þú getur sagt hérna Ben Too Many Rows, fyrir hann skilfinn villa, Ben No Data Found, sem líka skilfinn villa. Svo getur þú verið með villið sem vill grípa sem ekki er fyrir hann skilfinn. Þú getur þú sagt að númerið þessa villið, mínus eitthvað, 2240 með það var, það númer á að bindast við mín villa og svo sem bara næst verð mín villa, verð eitthvað. Já, það getur gert hvað sem vill. Þú vitsa að það ég á vonað undir okkar þess að gera sér við þegar ég ætlir að gera með það. Sér bara það er nönn og bara sleppi ég það.
Já, þú sér skil lesa það. Það eru stundum eru hérna gild ekki þekkt, það er óskilsrennt, þá eru þeir nöll. Og ef það er óskilsrennt, þá getur ekki borðað það við gildið sem er þekkt. Þannig ef það er ekki þekkt, getur við sagt einn er saman sem null. Við getur sagt einn saman sem tala null er false, en einn saman sem breyta sem er nöll. Útkomar því er nöll, að þú veist í hvort breytan, þú mútu að bera saman við, innheldur eitthvað eða ekki, hún er á það. Það sem er verður ekki, bara þú false niðurstað heldur, getur verið þrjár niðurstað. Ef við erum, finnum þetta búin að það, bara við erum við það. Heru, ég er búinn að fara með, ég gegnum syntaxinn, ég ætla ekki bara að fara svolítið hratt í hérna, gegnum restan af þessu, það sem er í viðbót, það er bara verið að segja, að bara sína aðferði til þess að geyma þessar aðgerðir, þessi föll, þessi forrit inn í grunninum. Við getum búið til próstur. Próstur geta haft breytur, bara eins og í öðrum forritunarmálum, eins og hérna kemur breyta sem kemur inn, sem þá var bara sendin með value. Hérna sjáum við breyta sem er bara hægt að senda út. Og svo loks til svona breytur svo þessi hér sem að ef breytirinni hún kemur inn og breytirinni þá hefur breytingin áhrif á þann sem kallaði. Við getum búið til próstur sem að taka einn parametra eða færibreytur sem að hafa sjálfgefagildi. Það þýðir að við getum kallað á prósturinn án þess að gefa upp færibreytuna. Þá færum bara þetta gildi hér. Þess að ef það kemur ekki gildi inn, þá færum það sem er gefið í default solutionni. Ef maður þarf hægt að kalla á breytuna eftir heiti. Þegar ég sé það kemur bara röðina á breytunum í PLSQL, þá getið þið sett breytunum í hvaða röð sem er. Þau bara segja hvaða breytu þeir eru að nota. Eða þá sleppið að segja hvaða breytunum heita, þá notið þetta eins og ég sé, bara röðin á þeim. Og þá getið þið sem sett inn hér engan parametir, eða einn parametir, eða tvo parametra. Og það verður talað það hér. Sjá, hérna er verið að kalla á þennan próstur, fyrstalegi með yngum parametrum, hérna er verið að kalla á með tveim parametrum, hérna er verið að kalla á með að sagt að þessi parametur sé 2400 og þessi parametur sé education. Þessi það nafnið á færibreytunum er gefið upp hér. Og lokum er eina þegar þriðja kallið hér, kíkjum aðeins á skilgreininguna aftur. Það sem að plock er seinni parametrin, seinni færibreytan. Hérna kalla á hana á þessa funksjón með bara plock og þá fær fyrir parametrinni gildið sem var sjálfgefið á þetta. Við getum beint úr SQL kallað á breytur á þennan hátt. Við getum kallað á próstur úr öðrum prósturum. Bara aðeins, það í þetta, þetta er alltaf nokkuð tíma hjá mér. Já, hérna erum við að sýna að hérna, þú ert í þessu próstur hérna, P1, kallar á P2 sem er annar próstur, ef það kemur villa hér og hún er meðfellu hérna, þá er bara villumeðlunni hér. Ef hún er ekki meðfellu hér, þá dettum við hérna inn í þessi villumeðlunni. Sem er líka eins og er í öllum öðrum forritunarmálum. Og það er þetta með hér, að það er eitthvað villa hérna sem ekki höndluð hér, þá eru höndluð hérna niðri í ytri próstúrnum. Og ef hún er ekki höndluð hér, þá fer hún bara upp í
umhverfi sem kallaði upphaflega. Pétlarskvöld gerir greina mér á funksjónum og próstórum. Próstór er eitthvað sem að skýra ekki gildi. Funksjónur eru próstórar sem skýra gildi, ef við getum orðað þannig. Við getum búið til funksjón eins og þessa aldursfunksjón sem ég notaði þetta í byrjun, sem geymd í grunninum á þennan hátt hérna. Hún kemur create replace function og nafnið á henni og svo kemur kjötið á henni og end og þessi, nú er þessi funksjón orðin hluti af mínu skema. Þið sjá að það ekkert skemanar hérna, það engin eigandi af funksjónni, það þýðir að það sá sem það að vinna sem verður eigandi funksjónunar. Og eftir að þetta búið þá get ég notað þessar funksjónir nákvæmlega á sama hátt eins og innbyggða funksjónir í málinu. Eins og erum við að gera hér. Svo sleppa ég að fara í mutating error, það komið svolítið út fyrir þetta. Og venjulega þegar er kallað á fall, til sjá þetta, þá er eigandinn á fallinu er sá sem að þetta er framkvæmt í hans nafni. Ef ég býti fall, setja inn í grunninn undir einhverju skemanafni og sá sem er rétt til þess að keyra funksjónuna, að hún er þá eftir það keyrð í nafni eigandans. Nema ef maður tilgreinir annað eins og hér, að þið keyra í nafni þess sem er tengdur. Og hérna er kannski stóra málið í sambandi við skilgreininguna á föllum og pökk og föllum og próstórum, að þó að sé hægt að gera þetta eins og er hérna við búið til svona standard funksjónir, að þá er þetta miklu algengara og öflugra þar sem er að nota PLSQL að við setjum gögnum okkar aðgerðum okkar í pakka. Og pakkar eru þannig að maður skilgreinir pakka sér og pakka bodyið sér. Og þegar pakkinn er þýddur og setur hann í grunninn, hann fær ákveðna signatúru og þeir sem nota pakkan vita hvort hann hefur breyst. PLSQL er mál sem er þýtt yfir í P-kóða, það er geymt þýtt í grunninnum. Og það er síðan að skipta pakka bodyinu út án þess að það gerir pakkan sjálfan ógildan. Og líka að við getum sjá eins og næsta glæða sem ég fann að horfa á. Hérna. Að hérna er pakkaskilgreining, hérna pakka body fyrir neðan. Það sem er skilgreining hér, breytir sem er skilgreining hér, þær eru public. Aðgerðir sem er skilgreining í pakkanum, þær eru public. Síðan útfærjaðar í bodyinu. Þessi próstur A hér, hann er public vegna sem er skilgreindur í pakka skilgreiningunum sjálfri. Hér er eitthvað próstur B. Það sér engin þennan próstur nema pakkin sjálfur. Og þetta er miklu, já, þetta er strangara heldur sem sé Python. Þegar við í Python getur alltaf komist að breytunni en að hérna fallinu eða breytunum sem er skilgreind, hérna er þetta algjörlega lokað eða þetta er ekki public. Og það er semst annars vegar create package og create package body. Og náttúrulega augljóslega að body getur ekki verið til að þess að sé til eitthvað pakki, en það er hugsanlegt að hafa pakka á þess að body og þá getur ekkert verið í pakkanum annað en bara skilgreiningar á breytum. Það er reyndar hægt að hafa sko pakkana inn líka með skilgreiningu funksjón, en ef body er ekki, þannig að fá við villið eða það er reynt að keyra viðkomandi funksjón. Hérna sjáum við dæmi, hérna kemur package body, það er
fyrir hérna fyrstu línunni, svo byrja funksjón hérna og hún búin hér. Svo kemur próstur hérna og hann búin hérna. Þannig með á þennan hátt að þá hægt að búa til mjög stór og flókin kerfi með til að fáum þökkum. Þetta eiginlega bara svona eins og library. Og þegar maður keyrir pakkan, þá kallar maður á pakkan punktur fallið eða maður segir, og þetta er þá á viðkomandi sá sem er tengdur, þá á hann þennan pakka, eða maður er að keyra pakka sem einhver annar á, það er eins og hér, execute, nafnið á eigandanum, nafnið á pakkanum, nafnið á funksjóninni. Og svo lokum við hægt að kefa þetta yfir database link ef maður kerir á öðrum á grunni annarri vél ef því var að skipta. Þetta er bara sem sagt áðan að búa til pakka án bodies. Overloading, það er mjög sterkt í að geta það. Að hérna sjáum við erum með þrjá prósturur í þessu pakka, hérna er pakki sem heitir overpack. Og það er ein funksjón í honum, eitt próstur í honum, sem heitur addEpt, hann er skilgreindur á þrjá vegu. Og það sem grunnurinn gerir þegar kallar á hann, hann fer og athugar við hvaða signatúr að passa við þetta kall sem hann er að biðja um og framkvæmir þann próstur sem að við á. Hérna sýnt dæmi það. Þetta er mjög einfaldur pakki sem að inniheldur eina funksjón og svo bótið þarna inniheldur það kemur þetta create or replace package og þó þetta sé bara ein funksjón í þessu þá þarf að hafa þetta utanum funksjónuna. Kosturinn hafa rútin sem í pökkum er að með betri performance pakkin er allur í minni þegar að leiða upp kallara í fyrstu aðgerðan þá er allur pakkin komin í minni. Og þetta er náttúrulega að það er bara ein útgáfa af pakkanu fyrir alla notendur. Og þetta verður mjög einfaldara í skilgreiningu. Notkunni á hérna á pökkunum. Og svo er alveg fullt af pökkum sem að kemur með grunnum. Þetta á við alla grunna. Að SQL er standard og svo bjóðum við upp alls konar aukarluti. Það er til dæmis, ég nota á einu stað XML person inn í grunnum. Og þá er kallað á sem sagt get SQL fall með XML skeytinu og inn í þessu falli sem ég er með þar kalla ég á það sem virðist að get SQL pakki til þess að parsa XML skeytið en það er ekki það sem hann gerir, hann kallar á CF-forrit í grunnum, maður getur búið til get SQL forrit í grunnum, maður getur búið til Java-forritin í grunnum. Og svo Oracle sjálfur, þeir eru náttúrulega með í þeirra kjarna aðgerðir eru alltaf skrifað verið síðan. Og þannig að þegar þeir bæta við einhverju, eins og já, til dæmis person á XML, þá er það gert í síðan og þetta er kyrt á native hraða, en andlitið ofan á þetta er hérna er í PL SQL. Og meinilega myndum að það aldrei nota gagnafram til þess að passa XML hérna skjöld, því þau geta oft verið þess að stór. En þegar þetta eru tveggja línu stubbar sem eru að koma, það getur verið mjög þægilegt að geta gert það. Mér þarf að fara í hérna, RAS Objects. Triggerar í Oracle eru skrifað í PL SQL
reyndir að þessu sagði hann hægt að skrifa líka í Java, en sko almenn reglan svo, ef maður getur gert hlutin í SQL, þá gerum maður í SQL. Maður notar ekki PL SQL, ef maður getur notað SQL. Einfaldara, hraðvirkara og öflugra að nota plain SQL. Ef það eitthvað sem maður getur ekki gert í SQL, þá mjög fínt að geta hérna nota PL SQL. Ef maður getur ekki nota PL SQL, þá mjög gott að geta farið yfir Java. Þetta alltaf einn, það meira flækjustig, ástæðan fyrir meira flækjustig að nota Java heldur PL SQL, að það að þú þarft að setja upp alls konar svona jumulaði í kringu það þegar þú ert að fara að kalla á hérna kóðan. Og hvað getur gert í Java í grunnum sem getur ekki gert í PL SQL? Það til dæmis ef þú ætlar að opna socket og tala við einhvern annan í gegnum TCP/IP, þú gerir það ekki í PL SQL. Ef þú ætlar að opna skrár á vélinni, þá er það einfaldara í Java og svo framvegis. Mér skýrst þessi búið, þeir eru búið að kenna ykkur eitthvað um triggera, að það er hægt að hafa sem sagt before triggera, eftir triggera og það er eftir hverju færslu eða eftir setningunni í heild og það er hægt að vera með instead of triggera á view sem getur verið rosalega öflugt. Þú getur búið til view sem er mjög einfalt í notkun, tengist fullt af töflum og svo læturðu hérna forritarana sem ætla að sjá um viðmótið sem er bara insert að beinti vjúið. Svo séð er þú með trigger á vjúinu sem sérum að setja gögnum á réttan stað. Þetta getur flýtt mjög fyrir hérna þróun. Og hérna sjáum við hvaða tegundar af triggerum getur verið með. Before statement það því að hann kefur einu svona aðan setningin heildakerf. Before row, einu sem fyrir einustu röð sem er framkvæmt. Þetta myndir maður lifa svona til þess að aðtökvarta gildið sem er að koma inn sé löglegt. Það er á seint að fara aðtökvarta það eftir að gildið komið inn. Svo erum við aftur og tryggara og aftur statement tryggara. Já, þetta er kannski hefur þetta að sleppa. Ég sé hefur þetta að sleppa fleiri glærum heldur en sleppti, ég skarfa heilmikið úr þessu. En þetta er allt of mikið samt. Hvað séu við? Já. Þið eru búin að fá hérna yfirlitið yfir allt sem hægt er að gera í þessu. Það sýna ykkur hérna aðeins inn á vélina mína. Það sem ég er með þessari vél, þetta er MacBook vél sem er að gera hérna Oracle VirtualBox. Og ég er ekki að gera Oracle VirtualBox af því ég gera allt frá Oracle. Heldur þetta var upphaflega hérna forrit sem hét bara VirtualBox. Og skrifaði einhverjum hérna open source kerfi í gert einhverjum gaurum í Kaliforníu. Rosalega fínt tól. Sem ég kefti sönnu þetta fyrirtæki og þá er það lítið sem ég byrja að nota þetta og svo kefti Oracle sönn. Núna er það ekki lengur VirtualBox, heldur Oracle VirtualBox. En þetta er óbærslega öflugt apparat og maður getur sótt vélar, tilbúnar vélar út af netið og ég er með kerandi hérna LinuxBox inn á hérna Macintosh vélinu minni. Og hérna erum við inn í SQL developer á Linux-búsinu. Og þetta sýnir ykkur núna eftir að fara gegnum þetta er PL SQL, bingo allt saman, þá ætlum við sýnir ykkur það aldur kennitala. Þetta er þessi geonotandi, og hér ég tengdu bara server, loka töflunum. Hérna á ég þessi funksjón. Og funksjónin er í sjálf sér mjög einföld. Hún tekur inn kennitölu. Ég tek ekki á því að þetta sé
lögleg kennitala og síðan lengt tíu, þetta bara gert ráð fyrir þetta sé kennitala. Það byrjaði því að aðtúa hvort hann endur 8, 9 eða 0, hvort hann fættur 800 eitthvað, 900 eitthvað eða 2000 eitthvað. Það sem verið að búa til hérna streng, þetta er hér, sem lítur svona út, dagur, mánuður, ár, út frá kennitölunni. Fyrstu fjóru stafirnir sem dagur og mánuður koma bara beint úr kennitölunni, sæti 1 til 4. Síðan er aðtöka hvort að í sæti 10 sé 8, 9 og 0 og setja 18, 19 og 20 eftir sem við á. Og síðan er þeir stafir teknir sem eru öftur sem tveir um það árið. Og þá komin strengur á þessu formi hérna. Við köllum á to-date funksjónuna, þessi svíi sem opnast hér, annar lokast hérna, annar lokast hér fyrir ekki. Og þetta gerir hérna dagsetningu. Þá getur sagt c-state sem er núna, sem c-state skilur bara alltaf tímanum núna, degi og hérna upp á sekundu. Tek mismun á því og mismunun er hérna er fjöldi daga. Það bara innbyggt í grunninn að mismunur á tjömi dagsetningum gefur mér fjöldi daga sem er á milli dagsetningana sem fleititala. Deil ég það með 365.25. Það eru fleititölu sem er hérna á árið, aldurinn í ári. Kalla á round á því. Og þá erum við komið með árið í sem heila tölu. Og eftir það þá get ég notað aðgerðina á þenn hátt þessu hér. Annað dæmi svona notkun er einhvern tímann standur eins og stað. Að fyrir nokkrum árum þá var ég merkefni það sem áttum að finna. Hjá flugfélögum það er hægt að skrá svona eða einhvern tímann keypt miða beint hjá sölumanni hjá flugfélagi en ekki gegnum netið. Kannski aldrei gert það, þeir eru það unga, þeir kaupa hafa aldrei séð aðra aðgreiðslu heldur en beint á netinu. Að það er hægt að búa, það er hægt að skrá alls konar upplýsingar í farmiðafundununa. Og það sem er skráð þar er viðkomandi er grænmetisæta, viðkomandi þar er hjólastól. En það getur skráð hvað sem er. Og þetta er kerfi sem að þessi flugfélagakerfi eru eldgömul, það voru fyrstu fyrirtæki sem fóru í að nota tölvukerfi. Og oft var skráð bara ætlar að borga með vísakorti númer þetta. Svo komst menn að því að það var ekki skynsamlegt að vera með vísakortsnúmer skráð bara einhverstaðar inn í gagnagrunninn. Og þetta var fyrir British Airways og það er svolítið stærra flugfélag heldur en Icelandair. Það er svolítið meira af farþega upplýsingum. En maður hefði reynt að gera þetta með því að selja alla færslurnar yfir í einhvern klæjent eða einhvern annan server, mjatla síðan á öllum gildunum til að finna vísanúmer, það hefði maður verið bara einhverju vikur að því. Í staðinn gátu við skrifað PLSQL-funksjón sem annars var notaði svona regex-like til að finna strengi sem lít út eins og kennitölur. Regex-like er svona eins og like nema að þú getur notað regex-expression. Og þegar komum með eitthvað sem líkist kreditkortanúmeri, þá getur við kallað á funksjón. Það er ekki innbyggt í grunni, þú skrifa hann sjálfur. Kreditkortanúmeri eru samkvæmt staðli sem heitir laun, staðl, laun, algoritmi. Það er lýst á Wikipedia og hvert fyrirtæki um sig er með sín part af kortanúmerinu, þannig að maður getur þekkt öll kortanúmeri í sundur. Á þennan hátt þá getur keypt það mjög stuttum tíma gegnum allt raslið og fundið færslur sem voru kreditkortanúmer og maskaði. Þetta hefur bara verið fræðilega ómögulegt með C-sharp forriti. Það er bara eitt dæmi þar sem að hérna þar sem að er eiginlega nauðsynlegt að hafa annað verkfæri heldur en bara C-sharp.
Um daginn til dæmis þá var já ónefndur stað upptökur svona ekki segja meira það að þá kom verkefnið var að hlaða gögnum uppleiðslan tók klukkutíma þannig að þetta var slætti af gögnum síðan átti að keyra einhverja hérna aðgerð á þessum gögnum og þetta var tiltölulega ómerkilegar hreinsanir á gögnunum og eftir að hafa búið að sagt keyra hluta af kvastanum og reikna út hvað þetta myndi taka langa tíma að þá fengum við út ég man ekki hvort 16 dagar eða 30 dagar það var sagt það var nokkru stærðargráðu meira þarna hefur verið betra að keyra hreinsununa nær járninu eins og ég kalla það sem bara við grunninn ég held ég hafi ekki mikið lengra bara árétta aftur í lokin að hafa ekki bara eitt verkfæri í verkfærakistunni en kunna á fleiri Hérna, þú skal skoða þessu. Skjáin hérna sem varst náðan. Þessi og segja stopp.